Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз архайдта куыстадон ӕмбырды. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой, Дзӕуджыхъӕуы цы хъӕбӕрхауӕццӕгты полигон ис, уый рекультивацийыл. Премьер-министр куыстыты ӕмгъуыд ӕмӕ хӕрзхъӕддзинадӕй разыйӕ баззад. Сӕйрагдӕр къӕпхӕнтӕй иу фильтраты утилизаци ӕмӕ йӕ ласыны хъуыддаг. Фильтратыл уый фӕстӕ бакусдзысты сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майран куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй дыууынӕм сентябры онг куыстуат Владсток райсдзӕн фильтрат ласынӕн лицензи. Ныртӕккӕ уал объекты кӕсынц мэры уавӕрмӕ. Ист ӕрцыд мэры фӕндзай иртӕсты. Лабораторон анализты хатдзӕгтӕ цӕттӕ уыдзысты 8 августы. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ маргхъӕстӕ буаргъӕдтӕ полигоны цы мбӕлы, уымӕй фылдӕр не сты. Ӕмбырды дзырдтой Дзӕуджыхъӕуы арӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Джызӕлы зӕххыты кӕцыдӕр хай уыдзӕн горӕты муниципалитеты бӕрны. Фарстайыл ма бӕстондӕр дзурдзысты августы кӕрон.